أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم في الدخول بالدعاء إلى طعام. Wahai mereka-mereka yang beriman, janganlah kamu masuk ke dalam beberapa rumah Nabi. Nabi bisi rumah tuh sembilan rumah halus, karena bini sembilan. Jadi sebuah rumah seikung bini. Janganlah wani masuk ke rumah Nabi kacawali dipanggil untuk masuk. Lamun disuruh urang hanya jangan wani los-los. Nah, في الدخول pada masuk. بالدعاء dengan dipanggil. Jadi diundang. Inya kisahnya mintu Rasulullah kawin lawan Siti Zainab. Lalu maadaakan walimatul arus, besurungan. Lalu sahabat nang kada diundang ini ditangati, jangan wani datang. Kalau ya handak melawat jua kita handak saruan, mun kada diundang urang baapa sorang saruan. Jangan sampai wani masuk kecuali ada undangan. إلى طعام, dipanggil إلى طعام. Jadi إلى ini takluknya kepada يؤذن tadi. Dipanggil kepada makan. Kalau dapat undangan, ayo فتدخلوا, silakan aja naik. Dapat undangan, masuk. غير ناظرين منتظرين إناه نضجه. Dan masuk ke rumah ini jangan mahadang-hadang masaknya makanan itu aja. Nah, jar kita naik ke rumah Nabi itu jangan maunting makanan Nabi itu aja, jangan. Tapi semata-mata karena mendatangi undangan. Jadi ujar kita jangan maunting makanannya. Ini makanan banar Zainab nini. Nabi waktu itu berduit pang. Jadi napa kita aruh eh? Aruh kawin lawan Zainab nih. Jadi ada di antaranya nang kada diundang, umpat jua datang. Ada jua nang datang nih handak maunting makanan aja. Jadi keduanya ini ditangati. Nah, ditangati keduanya ini. Nah, ini bukan urang bahari aja, kada, seluruhnya masa sampai ke hari kiamat. Kalau kita kada dapat undangan, jangan wani datang. Minta. Anu, kalau datang bujur-bujur melaksanakan karena undangan, jangan maunting kambingnya. Nah, ya kahan undangan bamulut ke urang sakit membaca mulut. Apabila dapat undangan datang, mun kada diundang urang baapa datang. Datang ni pulang jangan maunting bah mendangar bunyi kambing. Lalu boh kata lagi perlu datang sungsung kambing pang. Mbah sudah kenapa makanannya? Anu katupat jaba ayam soto talah. Lalu koler ja. Jangan maunting makanannya. Jadi ikhlas. إناه maknanya نضجه masak. مصدر آن يأني. ولكن إذا دعيتم فادخلوا. Apabila dapat undangan, ayo datang masuk naik ke rumah. فإذا طعمتم فانتشروا. Apabila sudah tuntung makan, lakasi aja turunan. Nah, ini, jadi pengantinnya jangan dihaur. Ini bukan waktu pengantin aja. Malam Senayan kah, malam Jumahat kah? Siapa nang disuruh masuk makanan, makanan. Mbah tuntung makanan jangan pina baomong-omong lagi, sudah bulikan aja. Lah, ini peraturan nang kaya itu nih ta. فإذا طعمتم فانتشروا sudah. Napa pulang sudah. Napa pulang ngomong, napa pulang handak bapander, napa pulang. ولا مستأنسين لحديث ولا تمكثوا. Jangan batahan. Mbah sudah makan kah? Jangan batahan nih, setiap kita diundang urang, naik tuntung makan, sudah kita bulik aja. Jangan baduduk lagi batahan tuh, jangan. Batahan untuk napa? لحديث, gasan bapenderan aja. من بعضكم بعض, mbah sudah kanyang nih lah. Mbah sudah kanyang parut, lalu ya bapenderan nih, kita marotet pulang. Ya, jangan lagi sudah. Ini mah haur urang napa? Ampun rumah. Inya kadanya tapi tenang ja nang mahadapi urang nang dudukan itu tuh, kalau pikirannya kaya apa di dapur lagi, kaya apa tuntungan kah, dimapa cukup kah, mayu kah apa adanya, kada tapi nyaman nih. Ya kalau si ampun rumah, nah, jadi kita tuh itu sudah tuntung sudah. Buliknya itu basalaman lagi. Kada lagi, inya datang tuh, sampai basalaman, tahu lah. Kecuali waktu datang ke tempat basalaman hanyar, lain tahu lah. Tapi mahadang basalaman itu aja sudah, cukup aja sama paham. Sudah, orang paham aja sudah. Nah, itu peraturan nang kaya itu tadi lah. Jadi apabila kada diundang jangan datang. Kita misalnya dikiau orang, jangan membawa anak. Nang dikiau orang sesorong kalau menenteng anak tuh jangan. Ngantar. Tapi kita di sini kada datang, itu biasa kita tak diaturi sarumahan ja, berdua aja tah jar tah. Kada wani jua sarumahan, berdua aja, itu gena. Sampai 40 buah rumah kali dua, 80 sudah, entah kalau 80 piring kita sudah tah. Gawi langgar kada kawa kaya itu pang, inya umum, gawi langgar tu umum. Tapi kada basupanan mun gawi langgar kada mayu tu kada basupanan gawi umum pang. Inya kada kawa dikira. Ringkas kata, hukum ini pabila kita dikiau urang, boleh kita datang makan. Amun kada dikiau datang makan, hukumnya haram. Kan haram nih, Pak. Walaupun urang mangajak naikan-naikan, tapi urang menyuruh naik nih karena kada purun. Itu pun ada nang madahkan haram jua, ada nang madahkan makruh mamakannya dah. Ada kalau urang kada purun mangajak, "Ayo, naik, naik, aja makan aja sini." Padahal hati kita kada tapi nyaman aja. Buah ja nasi sepiring, ai, ini hukum, mun nasi itu kan kalau ini hukumnya nitu nah. Nah, nasi itu kan hukumnya nitu nah. Nang kada dikiau urang umpat jua datang. Datang pulang niat bujur-bujur maanuakan dakwah urang aja. Jangan maunting mamamnya nitu. Al-muksa kana tuntung makan, duduk pulang batahan bapender, itu mengganggu pengantin. Ini kisahnya Nabi kawin lawan Zainab kalanya. Itu mahaur. Fayastahyi minkum, Nabi Muhammad supan pang menyuruhakan urang bulik, ya kalau lah, apalagi rahatan pengantin itu menyuruh urang lakasi bulik, mun kata sesupan kalau kada kawa taucap. Apalagi baistilah malam inilah nyawa jangan pukul 1 kena unda pukul 2 nyambung nah kita haur mah sadang aja nah itu. Jadi jangan nang kaya itu. Ini bukan tertentu undangan waktu pengantin aja nih. Walaupun waktu mulutan mi'rajan kaya itu jua tah. Balawas nih itu kita. Fayastahyi minkum. Akan supan urang baucap ayyukhrijakum, manyuruh nyawa bulik tu kan supan Nabi Muhammad. Nah, itu wallahu la yastahyi, ada unda ja Tuhan kada basupanan mamadahakan peraturan nang bujur. Jadi jar kita nang Tuhan ya turun tangan ya kalau mamadahi, lamun nang taanum Nabi Muhammad ya kan lah, ya kalau dah ngalih kalau dulu nak bersuara begini-begini jadi Tuhan. Tapi Nabi Muhammad jua kalau membacakan ayat ini pulang. Ya lah. Nabi Muhammad jua kalau membacakan ayat ini Nabi Muhammad jua. Ayyukhrijakum ay la yatruku bayanahu, maksudnya Tuhan itu kada mau meninggal menyatakan hukum tadi, walaupun hukum tadi model menyuruh urang bulik mausir kan kata kita nyata. Nah, tapi napa? Nah, Tuhan kada basupanan menyampaikan hukum itu. Wa quri'a yastahi mintu ja, wallahu yastahi minal haq. Batinggal lamnya tah. Sa'altumuhunna ay azwajan Nabi mata'an, apabila kamu meminta akan bini-bini Nabi, akan mata benda, bahasa kitanya apabila handak baurusan lawan bini Nabi, fas'aluhunna, hendaklah meminta itu, min wara'i hijab, bisitrin, artinya badinding. Nah, ini ayatul hijab ngarannya. Mulai turun ayat ini sampai hari kiamat ada ayatul hijab itu sudah. Antara bini-bini laki-laki. Ini bukan kepada istri Nabi aja, kada samunyaan masakali. Cuma kan terjadinya nih waktu nang ini. Kisahnya asbabun nuzulnya nih waktu itu. Di dalam ada kata, nah. Nah, iya, asalnya Nabi tamakan. Lalu sahabat umpat jua makanan situ ini sama-sama. Nah, itu makanan sahabat. Siti Aisyah ada jua situ makan jua. Kanapa di antara sahabat ini ada nang manjapai tangan Siti Aisyah? Kisahnya tu kisah mangibit iwak kanapa saja itu. Lalu Nabi Muhammad kada senang hati sidin. Nah, lalu turun Jibril membawa ayat ini, "Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab." Minta. Limbah nitu lalu kadada lagi nang makan, makan baimbai kada. Makan bersama kadada lagi. Hati hijab pang sudah turun. Dzalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna minal khawatiril muribah. Itu adalah memberasihi hati kamu. Nah, jadi lamun urang handak bersih hati, nang dijaga banar urusan hijab ini nah. Mau bersih hati? Munnya hijab ni kada dijaga, maulah bersih hati? Kada mau, sebab nang handak tathirul qulub ni, ini jua dijaga nah. Ini dulu. Ini lurung dulu mun handak tathir ini. Atharu liqulubikum wa qulubihim minal khawatir, kemudian daripada geretek nang kada nyaman ja kita, muribah nang kada nyaman ja kita. Wa ma kana lakum an tu'dzu Rasulullah bi syai'in, dan kada boleh kamu menyakiti Rasulullah dengan apapun caranya menyakiti. Kada boleh. Jangan Rasulullah, sesama Islam kada boleh kalau mengganggu, menyakiti, apalagi Rasulullah maginnya. Di antara menyakiti Rasulullah ya nang tadi di sini, mbah tuntung makanan di rumah sidin, lalu batahan penderan itu masuk mengganggu. Nah, kacawali misalnya kita hadang dulu jar, anu kupi belum apa? Belum batuang, hadang dulu kupi. Anu minum kupi hadang dulu jar pulang. Napa sulada lagi jar. Pulang nih misalnya urang maaf untuk makan aja nih lagi. Nah, karena ampun rumahnya nah banyak bekas mana nyamuk di muara lawang aja mahadangi lah. Ini. Wa idza wa qul wa ma kana bisa ya. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, dan janganlah kamu itu menikahi bini Nabi sesudah wafat Nabi atau sesudah Nabi. Jadi bakas bini Nabi ya Allah salah, jangan di, kayaknya kada boleh. Ini bakas bini Nabi, bujur-bujur ingatakan nah kalau mengantuk nah. Lamun bakas bini guru handak maambil berkat, nah, itu kada ada pang wala an tankihu azwaja guru min ba'dil guru, kada ada nih Nabi. Kalau handak ambil berkat. Inna dzalikum kana indallahi azima, artinya zamban azima. Itu adalah dosa nang ganal lamun kita menyakiti Rasulullah dengan apapun cara menyakiti Rasulullah. Atawa mangawini bini, bakas bini sidin minta. In tubdu syai'an aw tukhfuhu min nikahihinna, atawa kamu menyimpannya daripada menikahi bini Nabi, bersembunyian kah, ya kah, betampai kah, itu fa innallaha kana bikulli syai'in alima, Tuhan tahu aja. Maksudnya fayujazikum alaihi, dibalas Tuhan. Jadi kada boleh lah. La junaha alaihinna fi abaihinna wala abnaihinna wala ikhwanihinna wa abnai ikhwanihinna wa abnai akhwatihinna wa nisaihinna al mu'minat wala ma malakat aymanuhunna minal ima'i wal abid ay yarawnahunna wa yukallimuhunna min ghairi hijab. Kadada dosa atas mereka itu. Atas mereka itu siapa tadi? Bini Nabi lah. Pada bapak-bapak mereka dan anak-anak mereka dan dangsanak mereka atau anak dangsanak kamanakan atau anak dangsanak bini-bini kamanakan jua lah, atau bini-bini mereka itu mukminat, babinian, atau jariah atau abid melihat akan bini Nabi itu kada apa-apa. Kamanakan sidin jua atau abah sidin, ya kah? Atau dangsanak sidin atau babinian sama babinian. Nah, itu kada apa-apa. Wa yukallimuhunna, handak bapender min ghairi hijab, kada badinding, kada apa-apanya sama babinian atau napa tadi dangsanak sidin nang laki-laki atau Kamanakan sidin nang laki-laki kada apa-apa, termasuk bakula aja kita ngarannya. Nah, karabat kada apa-apa nih. Urang halat nang kada boleh mesti makai hijab. Mantap. Wattaqinallaha fima amartunna bihi, hendaklah takut mereka itu akan Allah Ta'ala pada apa suruhan-suruhan. Fima apa? Umirtunna. Umirtunna. Ini sebenarnya kaidah, tapi kaidah aglabiyah, jar kita kebanyakan. Apabila fi'il madi kah mudhari kah, lihati di belakangnya lamunnya ada huruf jar nang kebanyakannya mabni lil majhul. Itu kaidah aglabiyah aja pang. Bisa jua kada. Umirtunna bihi. Innallaha kana ala kulli syai'in syahida. Sesungguhnya Allah Ta'ala ala kulli syai'in syahida, atas seluruh sesuatu itu mengetahui. La yakhfa alaihi syai'un, kada samar atasnya sesuatu apapun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya Allah Ta'ala dan bahabis malaikat memberi salawat kepada Nabi. Maksud Nabi di sini alif lamnya yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan Nabi Musa, bukan. Nah, ini kebesaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala bersalawat, malaikat bahabis bersalawat, besar banar lah. Maka bisalah Allah Ta'ala ampih bersalawat itu. Malaikat pang bisa lah ampih. Kada sing putusan. Di mana mamaham kada sing putusan? Yusallun nangnya fi'il napa? Mudhari. Nah, fi'il mudhari itu tufidud dawam wal istimrar. Artinya memberi faedah terus-terusan, kada sing putusan, ya. Jadi derajat Nabi batinggi. Mulai asal terjadi dan seterusnya. Nah, seterusnya sekali batinggi aja martabat sidin itu. Nah, adalah orang kaya itu? Tidak ada. Nah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan dapat syafaat kita. Ada nabi-nabi yang lain kada ada. Nah. Innallah, itu kenal Nabi Muhammad ya. Jadi ya bahasa kita Tuhan gin membesarakan lawan Nabi Muhammad. Lalu misalnya orang nang hamba ini kada mau membesarakan Nabi, menyambat gin Muhammad. Lalu coba lihat, yusallun ala Muhammad kah? Yusallun ala Nabi kah? Kan ala Nabi. Nah, kada nang Muhammad, Muhammad, Muhammad nyamannya. Dibuati Nabi Muhammad, nah, atau Rasulullah buati, atau Sayyidina Muhammad dibuati nitu, ditakzimakan, dibesarakan minta. Pertama Allah, kedua habis malaikat basalawat. Coba di dalamnya, qauluhu innallaha wa malaikatahu. Hadhil ayat fiha a'zamu dalil ala annahu sallallahu alaihi wasallam mahbitur rahmat. Bahwasanya junjungan kita Nabi besar Muhammad adalah wadah turunnya seluruh rahmat. Wadah turunnya mahbit ya kan? Habata yahbitu mahbitun lah dah. Anu isim makan. Isim makan. Wadah turunnya rahmat. Jadi rahmat Tuhan nang samanya aneh, ka mana turunnya? Ka wadah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Itu wadah turunnya. Samanyaan ke turun ke situ. Limbah itu lalu memancar. Nah, ini dari Nabi Muhammad ini sallallahu alaihi wasallam memancar kepada nang lain. Memancar rahmat ini turunnya habis kepada junjungan kita. Di situ tah habis berataan turun di sini. Lalu memancar ke lain. Jadi nang lain ini dapat pancaran nang di sini. Paham lah kita? Kan salawat Tuhan tu rahmat kalo, malaikat meminta akan kalo lawan Tuhan. Jadi tatuyuk bahasa kitanya turun di situ. Nah, itu lalu memancar ke lain, memancar. Bukan turun nang lain ni, nang kaya Nabi ni turun ke lain, bakurang. Bakurang. Ini memancar mintu aja. Lamun handak tahu ini lalu paksa dijalani dulu. Kita jalani jalan yang ini, ada jalannya itu, ada gurunya nanti. Lalu kena dibukakan hijab tu melihat nang kaya itu tah. Jadi bukan artinya rahmat nang kaya Nabi ini diputik sebuting unjuk ke lain kurang di sini. Ini kada. Ini habis di sini, habis itu ke sini pancarannya aja nah. Nah, gitu. Faidannya tah, faidan. Jadi apa, faidan apa gitu tah? Nah, kelimpahannya aja tah, limpahan minta aja nah. Minta ada di lain iktibasnya aja aja. Kita iktibas tah. Boleh kayak orang berjalan tak balampun tuh nah. Lampu nah. Lampu, lampu nah. Lalu orang nang di higa sini ada kalau karena cahayanya nih tah. Kurang lah nang di sini, nang di lampu nih, ada kurang iktibas. Kada nang diambil oleh nang di higa ini, nang di sini kada iktibas lah. Kada kawa nang kita ini, kita ingin percaya minta, maksudnya kita kada menjalani, jalani urang menjalani itu ini melihat. Jadi inya sesudah napa mengetahui, melihat dan meyakinkan pulang. Minta itu ya kita. Bah kita ini pang urang a'ma nang kada melihat umpat lawan urang nang jangan sampai kada percaya, apalagi mendustakan, apalagi mencela maki lawan urang nang urang itu jangan dia. Jadi Rasulullah tuh kada sing unaan kebesarannya rahmat itu kada sing unaan besar. Itu mahbitur rahmat, jama kalau rahmat. Nah, Allahumma shalli wa sallim alaihi. Kemudian wa afdalul khalqi alal itlaq, dan menunjukkan pulang paling afdal daripada seluruh makhluk sama sekali. Habis makhluk semuanya, siapa yang paling afdal? Junjungan kita. Kenapa? Mbah Allah Ta'ala bersalawat lawan sini, nanya ada pun kalau orang lain yang disalawati Tuhan, dan ini itu menunjukkan afdalul. Nah, sampai Allah Ta'ala menyambat pulang alam Nabi Muhammadun, tapi Rasulullah baputing. Ya kalau tak menunjukkan kebesaran sidin. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Inna fatahna laka fathan mubina. Inna fatahna laka fathan mubina. Menurut tafsir isyarat, makna inna fatahna laka fathan mubina, inna aujadna li ajlika al-awalima kullaha. Terjadi alam semesta ini karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Tuhan juga pernah menjadikan, tapi dengan sebab nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalilnya di Quran, inna fatahna laka fathan mubina. Inna aujadna laka, artinya li ajlika al-awalima kullaha fathan mubina. Ini sebenarnya tafsir orang nang kasyaf, nang dibukakan Tuhan hijab. Nang kada melihat ini percaya ini, sa. Idz salatu minallah ala nabiyyi rahmatuhu al-maqrunatu bit-ta'zim. Karena arti salawat Allah kepada Nabi yaitu rahmat Allah yang beserta dengan takzim dari Allah. Allah Ta'ala gin membesarkan lawan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala merahmati. Nah, jadi ini kan kita paham sudah. Dan di dalam ayat ini pula menunjukkan bahwasanya ibadat nang paling afdal salawat. Karena Allah Ta'ala umpat bersalawat. Kalau sembahyang, kadada Tuhan sembahyang. Kadada Tuhan bahaji. Kadada Tuhan nuntut ilmu. Kadada. Salawat ini paling hebat sudah amalan. Nah, ngerti lah. Ini maksudnya amalan muntung. Amalan muntung. Jangan dipaham kena seluruh amalan. Untuk Allah lah, salawat sehebatnya. Lalu ya kada bersedekah lagi, ini mintu pang, ini amalan muntung. Minta, mun amalan tangan ya duitnya itu bisa keluarakan, jangan apik. Jadi paling afdal sudah tah membaca salawat ini tadi namanya. Coba kena kita terusakan lah supaya kita ini bertambah mantap masalah salawat nih. Tapi sebelumnya membaca salawat harus tahu dulu urangnya nang disalawati ini. Urangnya besar babanaran nih, kata. Urangnya besar, jadi supaya baadab membaca salawat lawan urang besar, tak baadab. Jangan membaca salawat urang besar itu iya banar memenderi, bapender di hadapan kanak-kanakan, jangan. Jadi baadab membaca salawat itu. Nah, jangan bunyi urang kaapian membaca salawat. Urang kaapian begitu. Nah, mesti baadab. Nabi gin bapasan, pabila nyawa mengucap salawat salam lawan unda, bagu-bagusi jar Nabi, karena sampai lawan unda, dibagusi. Bagus di situ ya aja kita kebacaannya bagus, ya kalau lah. Nah, itu adabnya, zahirnya bagus, hatinya bagus, balagu kada tasalah, bagus jua. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Nah, bagus kalau tah. Nah, itu pada nang mintu nah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Atau mintu, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Alaih. Jadi bagusi minta tah, bagusi. Karena urangnya ini besar. Kebesaran urang sampai Allah Ta'ala bersalawat. Malaikat bersalawat. Wa minallah ala ghairin nabi mutlaqur rahmah. Liqaulihi ta'ala, huwallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu yukhrijuna minkum. Paham farqa baina salatain. Jadi kalau Allah Ta'ala bersalawat kepada lain pada Nabi, maksudnya merahmati banar aja. Ada kali Allah, anu, huwallazi yusalli alaikum, Allah Ta'ala bersalawat kepada kamu, maksudnya memberi rahmat banar aja. Nah, itu memberi rahmat aja. Kalau lawan Nabi memberi rahmat nang beserta ta'zim, balain kada. Nah, bujur aja rahmat jua kamari rahmat, tetapi rahmat nang beserta ta'zim itu ngaran salawat kepada Nabi. Kalau nang yusalli alaikum, rahmat banar aja. Itu pun rahmat nang ini pulang percikan atau napa, pancaran daripada rahmat nang kaya Nabi. Sebab Nabi tadi mahbitnya, itu sudah tampat turunnya. Qauluhu wa malaikatahu bin nasbi ma'tufun ala ismi inna, wa qaulu yusallun khabarun lil malaikah, wa khabaru lafzil jalal mahdzufun taqdir innallaha yusalli wa malaikatuhu yusalluna. Wa hadza wal atam li taghayyuri salatain, wal murad mis malaika jami'uhum. Ini habis lalu malaikat. Wa salam minal malaika du'a lin nabi yaliqu bihi wa war rahmah maqum bit ta'zim. Wa hina idzin faqad wasi'at rahmatun nabi kulla syai'in taba'an li rahmatillah. Fasal dzalika mahbitur rahmat wa manba'ul tajalliyat, macamnya Nabi Muhammad itu sumber bagi tajalli itu, ya Tuhan. Nah, lagi nang di sini dipaham. Rasulullah itu tadi bukan tempat turunnya rahmat, minta Allah. Jadi sabukuan awak sidin itu napa? Sabukuan masa kale rahmat, tender sidin, guring sidin, teretan sidin, habis hinak sidin, garak diamnya rahmat sabukuan, kadada nang lain pada rahmat itu kadada. Itu Rasulullah. Nah, lalu di sini tuh kita disuruh menuruti Nabi. Napa yo? Kalau Nabi itu rahmat, supaya kita ini rahmat jua. Nah, rahmat jua. Rahmat itu adalah nang cagar handak nang baulah kacau. Adalah kadada. Nah, itu nang ini ambil istimbat. Jangan misalnya tahu Nabi Muhammad tadi rahmatan lil alamin, tapi seorang baulah kacau. Mbah maling, parampok macam itu mengacau kalau ngarannya, kada aman duit urang, harta urang kada aman. Itu ngarannya kada cucuk nang sorong tadi menurut Nabi lah, itu ngarannya kada. Macam-macam lagi tah anunya tadi situ, sumbar-sumbarnya tah lagi banyak di situ tah. Nah, mudahan kita kawa memakai ini. Jangan sampai kita artinya ya menumburakan orang atau apa tadi, mengacau-ngacau tadi. Coba terus bang di dalam. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hai orang-orang nang baiman, bersalawatlah kamu atasnya dan bersalamlah kamu atasnya sebagai salam. Maksudnya, qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, itu maksudnya tah. Buati sayyidinanya lah. Nah, qauluhu ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi ay ud'u lahu bima yaliqu bihi. Doakan Nabi Muhammad dengan doa nang patut. Doakan Nabi Muhammad dengan doa nang patut. Nang patut ya Allah rahmat tadi. Ya disuruh kita membaca salawat. Jadi salawat kita ini apa maknanya? Doa. Kita bersalawat, artinya kita berdoa. Nah, jadi salawat itu doa jadinya. Samunyaan sabukuan salawat ke doa. Sabukuan lalu. Dan salawat itu namanya di mana aja tulisannya, di mana aja bacaannya, di mana aja lepanya, nur sabukuan.